Чӑваш чӗлхи кунне халалласа Иван Яковлевӑн тӑван ҫӗрӗнче те пысӑк уяв иртрӗ. Тутарстана аслӑ вӗрентекенӗмӗр ҫуралса ӳснӗ Кӑнна Кушкине культура министерствипе наци конгресӗн хастарӗсем, артистсем ҫитсе килчӗҫ. Иван Яковлевич Яковлев тӑван халӑха ҫутта кӑларас тесе калама ҫук пысӑк ӗҫсем тунӑ. Вулама-ҫырма пӗлмен чӑваш ялӗсенче шкулсем уҫнӑ, ҫынсене чӑвашла алфавит парнеленӗ, кӗнекесем куҫарнӑ. Вӑл шутра таса Библие те. Яковлевӑн ырӑ ӗҫӗсем халӑх асӗнче упранаҫҫӗ. Чӑваш чунлӑ хастарсем вара тӑтӑшах Кӑнна Кушкинче пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗре лӑпкаса ӳстернӗ ҫӗр хӑйсене хӑват кӳнине калаҫҫӗ. Кунтан кино искусствинче, литературӑра палӑрнӑ ҫын нумай тухнӑ. Вӗсене асӑнса ял-йыш ҫулсерен тӗрлӗ уяв йӗркелет. Ҫуралнӑ кунне те, вилнӗ кунне те хамӑр патриархӑмӑрне эпир чыслӑн хисеплесе ҫак кун пек уявсем туса ирттеретпӗр. Мӗншӗн тесессӗн ырӑ ҫыннӑн ӗҫӗсем вӗсем манмаҫҫӗ, вӗсене манма та ирӗк памаҫҫӗ. Савӑнтарать ҫак кун пек Чӑваш Республикинчен килсе чӑвашлӑха манманни, хисеплени, Яковлев ӗҫӗсене хисепе хурса малалла ҫӗклени вара эпир вӗсемпе питӗ кӑмӑллӑн тата хамӑра ҫак ҫӗршывра пурӑнакан, Яковлев ҫӗрӗнче пурӑнакансем хамӑра тата тивӗҫлӗ, мӑнаҫлӑн тытса ҫак йӑла-йӗркене малалла та тытса пырас тесе каласшӑн. Чӑваш Енрен килнӗ хӑнасене аслӑ вӗрентекен пуҫарӑвӗпе лартнӑ шкул ҫуртӗнче вырнаҫнӑ музейпа паллаштарчӗҫ. Ачасем тӑван халӑха ҫутта кӑларакана сума суса сӑвӑсем каларӗҫ. Аякран ҫитнӗ ушкӑн Иван Яковлев кун ҫути курнӑ ҫурт вырӑнӗнчи часавая кӗрсе тухрӗ. Ку ялта ҫуралнӑ паллӑ ҫынсене асӑнса лартнӑ палӑксен умӗнче пулчӗ. Пурте каланӑ пек, Иван Яковлевич Яковлев вӑл чӑваш чӗлхине, чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ ӗнтӗ. Нумай тӗрлӗ паллӑ ӗҫ тунӑ чӑваш чӗлхи валли. Эпӗ ӑна чӑваш чӗлхи ашшӗ тесе шутлатӑп. Пухӑннисем тӑван чӗлхе пуласлӑхӗ тата аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн еткерлӗхне упраса хӑварасси ҫинчен калаҫрӗҫ. Ҫак ӗҫре уйрӑмах тӑрӑшакансене Тутарстанӑн Культура министерствин Хисеп хучӗсемпе, парнесемпе чысларӗҫ. Ҫитес ҫул Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнине тивӗҫлӗ шайра паллӑ тумаллине палӑртрӗҫ. Асӑну каҫне пухӑннисене чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем чаплӑ концерт парнелерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Смирнов.